Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, segala puji semata dan senantiasa terhatur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang masih memanjangkan umur, melimpahkan keafiatan kepada kita seberataan sehingga diperjumpakan lagi di majlis kita, majlis zikir, majlis ilmu yang selalu kita berharap mudah-mudahan kegiatan ini bujur-bujur membawa kita kepada kebaikan-kebaikan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kitab Lubabul Hadits kita pertemuan terakhir masih di bab yang ke-31 fi fadilati tarbiyatil aulad. Bab ke-31 tentang keutamaan mendidik anak-anak. Pertemuan terakhir kita tuntung membaca 5 riwayat hadis di bab ke-31 ini. Masuk pada hadis yang ke-6. Qala alaihi assalatu wassalam, akrimu auladakum fa inna karamatal aulad sitrun minan nar. Akrimu auladakum, muliakan anak-anak kalian. Muliakan anak-anak kalian. Fa inna karamatal aulad sitrun minan nar. Karena sesungguhnya memuliakan anak itu menjadi sebab terhalangnya dari neraka. Muliakan anak-anak kalian, karena sesungguhnya memuliakan anak itu menjadi sebab
penghalang dari neraka. Hadits ke-6 ini kembali Rasulullah melajari kita untuk memuliakan anak. Singkatnya itu, jangan anak itu dianggap beban. Anak jangan dianggap beban. Jangan disakiti, jangan diperlakukan semena-mena, tapi dijaga bujur-bujur. Dimandii, dimakani, dipelihara, dididik, dihimungi. Itu bagian daripada memuliakan anak. Lawan kata dari memuliakan, menghinakan. Kayak apa kuitan menghinakan anak? Ya tadi, dianggap beban kelahirannya. Seakan kada diterima kelahirannya di dunia. Ikam ni mengalihi aku wara. Keluar pada parut mama ikam. Dimakani kada, dilihatakan ninya samingguan kada mandi. Marigat, kukunya panjang dilihatakan. Awaknya berbau dilihatakan. Itu kada memuliakan anak, kada memelihara akan anugerah Allah. Sesungguhnya memuliakan anak itu, jar Nabi, menjadi sebab terhalangnya dari neraka. Pian memperhatikan kebutuhan anak, khususnya yang masih halus. Memandiinya, memakani, menyuapi. Itu bentuk memuliakan, mendidiknya, melajarinya adab. Itu bisa jadi sebab kita ketika di akhirat terhalangi masuk ke dalam nerakanya Allah. Intinya ketika baharaguan, khususnya nang mama-mama, ketika baharaguan memelihara anak nang khususnya masih halus, jangan merasa tertekan. Mengguringakannya, menjagainya bebukahan, memakani, menyuapi singalihan, meminumi pas garing inya beungah di awak hamba terus. Itu kalau pian anggap beban, kada bagus. Anggap bagian dari proses mencari pahala. Anggap itu bagian dari proses Allah menyiapkan hal ini supaya kita banyak dapat pahala. Fa inna karamatal aulad sitrun minan nar. Bahkan memuliakan, memelihara anak kayak itu bisa jadi sebab terhalangnya kita dari neraka. Jangan ketika sudah uyuh maharagui anak nang mamanya nih, sampai tas suara, jangan sampai juga. Hah, uyuhnya aku nih, mahamba ikam terus. Senang abahnya aja. Jangan sampai gitu, sabar, dianggap ini proses tadi untuk dapat pahala. Atau mau ucapi laki, uyuh udah menjaga anak ikam nih, pada anaknya juga. Sana, bawainya berjalan, haragu seorang, lapah, aku anak main HP aja. Bah. Ada nang kayak itu bebinian bah, tak lalu. Parai. Hadits ke-7, qala alaihi assalatu wassalam, al-aulad hirzun minan nar wal aklu ma'ahum bara'atun minan nar wa karamatuhum jawazun ala sirat. Al-aulad hirzun minan nar. Anak-anak itu
penjagaan kita dari neraka. Anak-anak itu merupakan penjagaan dari neraka. Benteng atau penjagaan. Wal aklu ma'ahum bara'atun minan nar. Makan bersama kekanakan makan bersama anak-anak merupakan pembebasan dari neraka. Wa karamatuhum jawazun 'ala sirat. Dan memuliakan anak-anak itu sabab bisa melalui jembatan sirat. Dan memuliakan anak-anak itu sabab bisa melalui jembatan sirat. Hadis ketujuh ini amun diingat terus oleh kita nang haraguan anak. Jar Nabi al-aulad hirzun minan nar. Anak-anak itu, kakanakan anak kita itu merupakan hirzun minan nar. Menjadi sebab terhalangnya kita dari neraka. Menjadi benteng yang menghalangi kita masuk neraka. Kalau bujur, dipelihara dan dididik. Wal aklu ma'ahum bara'atun minan nar. Duduk makan baumbai anak-anak itu sebab bebasnya kita dari neraka. Artinya keutamaan pian sebagai kuitan makan baumbai anak pian itu luar biasa. Bisa jadi sebab terbebasnya kita dari neraka. Usahakan dalam 1 kali 24 jam itu ada waktu makan nang tapa umbai seberataan. Nang mama, nang abah, nang anak seberataan. Makan baumbayan. Duduk bersama makan baumbai. Entah itu makan siang atau makan malam. Atau setidaknya bulan Ramadan sahur bersama. Nang kuitan lawan kakanakan berkumpul. Itu merupakan sesuatu nang sifatnya fadilah, memiliki keutamaan, berpahala lah. Karena jar Nabi al-aklu ma'ahum, makan bersama anak-anak, baumbai maksudnya berbarengan, bara'atun minan nar. Bisa menjadi sebab terbebasnya kita dari neraka. Jangan makan masing-masing. Mangaut sorang, nang abah makan di pelataran. Nang anak di padu. Anak kedua makan di rumah tetangga. Anak ketiga di padang halalang. Anak keempat di padang para. Kadang mau nang duduk bersama makan. Karena ketika duduk bersama saling bercengkerama, berpandiran, nak kayak apa kabar, kayak apa hari ini, kayak apa gawian, kayak apa, berapa banyak batang halaban nang ikam tabas, berapa kilo pantat nang ikam turih. Ada percakapan nang sifatnya itu mengakrapakan antara kuitan, antara abah lawan anak. Nang anak harus sadar juga perlu ada momen-momen nang berkumpul bersama kayak itu. Dudukan. Jangan terpisah, tahalang terbujur.
Cari dalam satu kali 24 jam, entah makan malam, makan siang, makan tuh bersama tanpa umbai. Khususnya Ramadan, begini, buka bersama. Lawan kuitan, dudukan, makanan, buka bersama. Baumbayan. Di waktu yang sama. Nang anak jangan berdahulu buka, jam 5 buka dah. Duduk bersama tuh nah. Itu keharmonisan itu berpahala. Jangan anak-anak merasa sudah ganal, asa kada nyaman, mode kakanakan bipe nang makan beumbai kuitan. Nah, salah. Duduk bersama itu dilajariakan oleh Nabi lawan kuitan makan beumbai itu nah. Rami gitu. Pian pernah lah merasa ketika makan beumbai lawan orang banyak, makan yang dimakan itu terasa lebih nyaman daripada surangan. Pernah lah merasa gitu, Pian? Kalau makan lawan orang banyak, lawan keluarga, tegancang makan. Tapi ketika sorangan lambat aja mengair tangan. Luput pulang mah. Koler aja kayak kada nafsu, tak beli nasi. Mengecapi itu kok membuka botol kecap di koler kadang. Aduh sakit. Akan tak mata. Tapi kalau sudah makan bersama siang-siang nih, tak kumpulan nang acil, nang paman, nang mama, nang abah, nang anak, menantu, rami itu kumpulan, kucing 4 jam mahaur. Itu makan tegancang kadang. Mode ada keberkahan di situ. Mode ada perasaan rohani yang lain tuh nah. Jar nang kuitan, tambahkah? Nggih, tambahkan deh. Semangat makan. Kurang mang jatah iwak. Tapi ada kebersamaan yang itu malah kita nafsu makan. Itu tandanya ada berkah. Makan bersama tuh. Makan beumbai. Lawan orang banyak. Banyak seorang kan pengoler kadang kita. Membalah intalu tuh kadang koler. Pas lagi koler-kolernya, membalah intalu tuh koler. Langsung hantuk nabah hancur gitu. Nah itu al-aklu ma'ahum bara'atun minanar. Makan bersama kekanakan itu merupakan bisa jadi sebab terbebas dari neraka. Wa karamatuhum jawazun ala sirat. Memuliakan anak, jar Nabi, bisa jadi sebab mudahnya kita melalui jembatan sirat hari kiamat. Nang bujur, genah, memelihara anak, memperhatikan kebutuhannya, memandii, memotong kukunya, menghandapi rambutnya mun panjang, menyukur janggutnya mun berjanggut. Pokoknya memelihara anak kada banyai. Tahu banyai lah, kan? Ada kawitan tuh kadang banyai. Kada peduli nang anak kayak apa kana aja budak HP. Bukan anak nah hingus sampai tapelipit sini nah. Mana kan rambutnya bau masam. Bajunya rigat, wah, bersandal ada, kepuk-kepuk, wah, bermainan lapak, nangis, wah, aja kuitannya. Banyai. Ada baik nang itu kuitan, kada ada lalu memuliakan anak seorang, memperhatikan. Bukahan, wah, hingus. Tok pas semuhaan hingus suara. Tangan rigat, budak nang pasir napa langsung memakani snack-snack ciki-ciki. Tangannya tuh rigat, kada diperhatikan oleh kuitannya. Bajunya tuh putih, tapi coklat jadinya menguning. Kada diurus. Besempakan kada. Kada bersandar nang di jalan nang lihat kan banyak jadi kuitan. Kada baik itu kada memuliakan anak. Kada peduli kuitannya, kada bagus. Pakai diberi pakaian anak nang bersih. Walau kada hanya nang bersih barang. Jangan dilihatakan nang kada kurisaan jurang bari. Tahu lah kada kurisaan tuh. Anak bangun pagi, dimandi ikada, disikat gigi ikada. Dilihatakan setayunya, hingus tadi sampai karing.
Allah banyak jadi kuitan tuh kadang memuliakan anak. Orang yang memuliakan anak itu jawazun ala sirat. Bisa jadi sebab mudahnya kita menyeberangi jembatan sirat. Intinya kayak ini, kuitan-kuitan yang bisi anak halus, jangan menganggap anak beban. Ingatkan terus, kita memelihara akan anak kita ini, memenuhi kebutuhannya, itu bentuk ibadah. Ingatkan, jangan dianggap beban. Mun ada timbul perasaan, rasa jenuh, nguyak sudah. Disuapi ngalih, kanak ini, ampih, hanya sesuapan. Jenuh udah muyak, jangan putus asa. Ingat bahwasanya jar Nabi memuliakan anak sekian-sekian, pahalanya sekian-sekian. Lalu semangat diri itu, kadang menganggap beban, bagian pekerjaan pokok nang berpahala besar. Maharagu anak tuh. Pian nang bujur-bujur maharagu anak ketika inya halus, insya Allah ketika inya tuha, pian pun sudah tuha renta, pian yang dipeliharanya kan. Pian yang dijagainya. Tapi bisa jadi kalau pian sebagai kuitan, bisi anak lagi halus banyai, dilihatakan tadi, sampai hingus tuh kawa dikuyak. Paham gak hingus kawa dikuyak? Karing. Menghijaunya tuh karing. Kawa dikuyak, hingusnya berikit di pipi. Dilihatkan, jangan heran pian tuha karena sudah udur, anak dewasa, sama pian pun dilihatkannya karena balilihan liur. Baju kada berganti 2 minggu, lihatkan anak. Bisa jadi gitu, kama tadinu tudan, sebagaimana ikam berbuat, ikam diperbuat kayak itu juga. Ikam memuliakan anak, insya Allah ikam dimuliakannya gitu. Allah kada guring. Ada timbal balik kayak itu. Hadits ke-8, qala alaihi assalatu wassalam, akrimu auladakum fa inna man akrama auladahu akramahullah fil jannah. Hadits ke-8 jar Nabi, akrimu auladakum, muliakan anak-anak kalian. Fa inna man akrama auladahu akramahullah fil jannah. Karena sesungguhnya orang yang memuliakan anak-anaknya akan Allah muliakan di dalam sorga. Akrimu auladakum, muliakan anak-anak kalian. Sama dengan penjelasan tadi. Memperhatikan kebutuhannya, memperhatikan kebersihannya, memperhatikan kesehatannya. Karena sesungguhnya orang yang memuliakan anak-anaknya, Allah akan muliakan orang tersebut dalam surga. Nah, kurang apa coba? Keutamaan menjagai anak. Keutamaan memelihara anak. Khususnya buhan bebinian. Karena memang secara alami sudah memang cetakannya kayak itu Allah menghendaki. Nang paling bisa lihai dalam memelihara anak tuh binian. Alami dah cetakannya kayak itu. Nang paling telaten bisa menjagai anak itu binian. Mentarbiah dan sebagainya. Lakian bisa juga, sebagian telaten juga. Umum sudah binian. Itu nang paling bisa menjagai anak. Kalau ada bebinian, lawan kakanakan halus inya kada bagus, ada gadis, bujang, salawian umur, belum menikah, disuruh menggendong bayi halus, koler. Anak bekamih warak.
Disuruh menjaga kekanakan, koler. Hah, lepah. Baik aku main Instagram. Disuruh menyuapi ading yang paling halus, koler. Gadis yang kaya itu, kalau ada pilihan lain, pian cari yang lain, hendak dijadikan bini. Lucut kena pian membanakan. Ngalihnya. Ujung-ujungnya pian kena nang maunggat anak di ayunan. Sebagai suami, nah aja maunggat di ayunan. Nang bini santai. Kenapa? Karena ini sudah menunjukkan sifat kada keibu-ibuan. Cari bebinian itu nang memang keibu-ibuan. Nah. Bagus lawan kanakan. Telaten bisa memelihara anak tuh nah. Kada banyai intinya. Itu nang bagus dijadikan pasangan. Jangan diunting bungasnya wara. Ujungnya menyesal. Barang siapa yang memuliakan anaknya, Allah akan muliakan orang tersebut di sorga. Nah ini kurang apa coba? Yang memuliakan anak, yang memelihara akan anak, yang bujur memperhatikan kondisi anaknya, Allah akan muliakan juga orang tersebut di dalam sorga hari kiamat. Ingatakan itu terus. Kalau sudah titik jenuh tuh sampai uyuh maharagu anak, ingatakan ini pahalanya ganal. Keutamaan maharagu anak sekian-sekian, ingatakan itu supaya semangat dalam maharaguan. Menyurui anak yalah, memupuri kanakan binarigat main sore dimandii langsung disikat, disampoi, mandii disampoi, bahnya tuntung mandi dipupuri muhanya. Kan gitu kanakan tuh. Jam 5 sore, jam setengah 6 muha kanakan taba pupur ropeng. Wah, jangan kuitan dipupuri. Rambut besuroi, gulaan sebuting di tangan biasanya. Kanakan yang sore-sore tuh parak-parak maghrib, imbah tuntung pemain. Nah itu bagus kuitannya memperhatikan. Barasih. Jangan ketika sore parak maghrib hingus karing tadi bekarak. Talalu kuitan gitu. Hadits ke-9 qala alaihi assalatu wassalam inna bil jannati daran yuqalu laha darul farah la yadkhuluha illa man farrahas sibyan. Sesungguhnya di dalam surga itu ada rumah khusus atau tempat khusus yang sangat istimewa, sangat agung. Azimah jiddan fin nafasah. Sesungguhnya di dalam surga itu ada tempat yang agung, yang khusus. Yuqalu laha, yang mana tempat tersebut diberi nama Darul Farah, rumah kebahagiaan atau rumah kegembiraan, Darul Farah. Sesungguhnya di dalam surga itu ada tempat yang khusus diberi nama rumah kegembiraan, Darul Farah. La yadkhuluha illa man farraha sibyan. Tidak ada yang bisa ke tempat tersebut dalam surga. Tidak ada yang bisa ke tempat tersebut kecuali
orang yang gemar membuat gembira anak-anak kecil. Tidak ada yang bisa masuk tempat tersebut kecuali orang yang gemar, katujuh, menggembirakan anak-anak kecil, mahimungi kekanakan. Ini hadits ke-9 luar biasa. Ujar Nabi, di dalam sorga itu ada tempat khusus yang agung, luar biasa. Diberi nama Darul Farah. Apa arti Darul Farah? Rumah kegembiraan. Kadada yang kawa masuk ke tempat agung tersebut dalam sorga, kecuali orang-orang nang ketika di dunia katuju mahimungi kakanakan halus. Ini luar biasanya apa? Pertama, orang nang ketujuh bermainan lawan kanakan halus, mahimungi kakanakan halus. Tanda kuat karakter orang tersebut, karakter orang surgawi. Karena orang kaya itu nang kena kawa masuk Darul Farah, tempat agung di surga yang khusus bagi orang nang ketujuh menggembirakan kakanakan. Jangan dianggap enteng menggembirakan kanakan itu. Bahkan Sahibul Ratib, Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, pengarang Ratibul Attas yang kita baca, Sidin termasuk seorang salaf yang sangat gemar mahimungi kekanakan halus. Allah bitafrihi sibyan Sidin. Perhatikanlah ikam rancaki himungi kekanakan halus, jar Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Kenapa? Keutamaannya besar. Ada bisyarah kawa masuk surga. Dan sudah masuk surga kawa dapat akses khusus tempat agung di surga yang diberi nama Darul Farah. Orang yang ketujuh mahimungi kekanakan halus. Kayak apa mahimungi kekanakan halus? Sederhana. Kanakan halus itu ketujuh apa? Gulaan. Pengorangan gulaan. Kanakan di kampung diduhat dengan banyak kanakannya. Kanakan. Ayo ngumpul. Bagi gulaan mengabutingan. Gulaan. Wah, habisnya kehimpungan. Wah, berabut. Wah, ini ampun kutak tamparnya kawan. Pokoknya menghimungi kanakan. 2 kali gulaan. Kada banyak duitnya. Gulaan yang 3 biji kan kanakan tuh himung sudah. Nah, makanya gulaan ke sini kan. Mun ada rezeki belabeh tuh nah. Himung kanakan ketujuh lawan kita. Ini bentuk tafrih as-sibyan tadi. Anak seorang atau anak orang sama, umum, lakian binian kanakannya. Bulan puasa tukarakan kanakan alili, jangan engken. Niat apa? Niat tafrih as-sibyan, mahimungi kekanakan. Tukarakan alili. Wah, kehimungan. Wah, alili jadinya. Kan ramai gitu bulan puasa rancang. Janganlah duman. Mahaur orang. Kanakan himung, orang Tuhan yang sakit hati. Mun alili kan gak ada ribut. Wah, nya alili lah. Tukarakan alili, mercan-mercan yang kada mengganggu. Mercan yang sangat sudah. Himung ada kan, wah, tak mimpi-mimpinya saking himungnya kadang. Dar jadi mimpi. Simple. Orang nang kaya itu orang nang berkarakter ahli sorga. Ketujuh mahimungi kanakan. Kalaupun kada kawa menungkarakan alili gulaan, mahimungi dengan menggayai. Mengawani kanakan sesetumat tuh nah. Jangan behimat mengawani. Itu menganganak artinya. Menggayai kekanakan, bersikap ramah lawan kekanakan halus lah. Jangan bersikap tuh keras lawan kanakan, kayak bang kirai. Ini bukan pratik kelambu. Nah, tuh tanda orang tuh hatinya keras. Lawan kanakan tapi ayo kasih mandian, salto di jembatan duhat. Lamas sih gam. Itu menyuruhinya sakit.
Artinya menghimungilah kanakan tuh ketujuh, kanakan menung tetamunya ketujuh tetawaan, itu tanda orang yang luar biasa tuh. Lakian binian di antara kita sama. Yang binian diketujui banyak kanakan halus, bagus itu berarti. Berarti ramah di mata kanakan. Nang lakian diketujui kanakan halus, bagus berarti. Ketujuh senyum lawan kanakan, menghimungi kanakan. Dan itu tanda orang yang insya Allah ahli sorga. Kadang nang bersikap tadi nang bengis, karas lawan kanakan. Minggir, kanakan plastik warak. Jangan di jalan pemainan peleng nih. Kayak itu terlalu jangan. Nah, keteki telinga nih, timba nih sungai ya. Blik. Tangi umamu. Ya, nah jangan diramiilah kanakan. Kalau ada rezeki balabe itu karakan gulaan, snack-snackan, mainan. Anak kita seorang jangan engken nungkarakan mainan. Ya sebulan sebuting mainan lah tukarakan. Mainan yang murah aja. Yang penting menghimungi dan ingat itu bapahala. Nyatakan itu. Menghimungi anak seorang itu bapahala. Bahkan jar Nabi tadi ada tempat khusus di sorga yang hanya kawa dimasuki orang-orang yang ketika di dunia ketujuh menghimungi kekanakan. Tukarakan inya kelotokan yang di banyu tuh yang dicucuk. Ada masalah tuh ini. Mun bahari ulun ditukar itu himung. Wah, raminya kelotok. Kadang-kadang ini ditahunya tukaran kuota aja ini kadang-kadang. Tukaran kuota himung. Wah, PUBG aja kadang-kadang. Mobile Legend aja kadang-kadang. Bangsa. Mainan tukarakan. Motor-motoran kah, robotan, nang bisi anak bebinian, bonekaan tukarakan. Wah, ini kurang duitku nah ini. Pahala pian menghimungi kanakan, jangan engken. Tapi jangan boros juga. Wah, jar Habib Hasan menghimungi kanakan pahala. Hari-hari tukarakan mainan. Padahal nang abah mah mainakan. Masa kecil kurang bahagia nang abah. Nah, anak abah tukarakan Tamiya jar. Oh, bagusnya jar. Mbak melihat anaknya sudah hai, soalnya abahnya mainakan. Oh, itu abahnya yang kehandakan. Supaya kada disariki bini, lalu alasan tukarakan anak. Nah, teknik. Intinya himungi kanakan secukupnya. Jangan boros juga. Dan ingat, bapahala. Kalau kada ditukarakan mainan yang lain, bawai ke tempat rekreasi, berjalanan. Ayo nak, kita berjalanan. Kemana bah? Rami kah? Rami. Kemana? Makan iwak. Itu kada berjalanan. Makan iwak. Bawai tempat-tempat yang rami itu nah. Ke Tanjung, ke kota, ke taman, nyucuk pentol, batu belikan. Himung kan. Pahalanya karena itulah jangan diremehkan mana. Hadis terakhir ke-10 qala alaihi assalatu wassalam inna fil jannah daran yuqalu laha darul farah la yadkhuluha illa man farraha yatama al-mu'minin. Sesungguhnya di dalam surga inna fil jannah sesungguhnya di dalam sorga itu ada daran, ada tempat yang agung. Yuqalu laha diberi nama Darul Farah, rumah kegembiraan, sama kayak di atas. La yadkhuluha, tidak bisa masuk ke dalamnya illa man farraha yatamal mu'minin, kecuali orang yang gemar menggembirakan anak-anak yatim dari orang-orang beriman. Nah, hadis ke-10 ini lebih spesifik. Menghimungi kanakan yatim nang abahnya meninggal. Definisi anak yatim itu anak yang belum balik dan abahnya meninggal. Itu yatim. Anak yang belum balik dan abahnya meninggal dunia. Itu anak yatim.
Ada anak-anak yatim, abahnya meninggal dunia, abahnya kadada lagi, pian himungi, pian tukarakan mainan, makani, gembirakan inya. Karena inya kadada nang mawali'i, abahnya kadada nang mencarikan nafkah dan yang lain, pian menyisihkan rezeki, menghimungi. Itu pahalanya ganal. Menghimungi anak-anak yatim dari orang-orang beriman. Nah, ini 10 riwayat hadis dalam keutamaan mendidik anak. Ingat, mendidik anak itu tanggung jawab utama pertama pada kuitan. Jangan ketika anak pian nakal, mecal, nang disalahkan guru jadi sekolahan. Itu kada pintar kuitan gitu. Wah, berarti gurunya nih kada becus mendidik di sekolahan. Di sekolahan tuh berapa jamnya? Anak kita tuh di sekolahan masuk jam 7, nang halus-halus bulik jam 12. Sisanya tuh lawan siapa? Lawan ikam sebagai kuitan. Amun anak ikam nakal mecal, jangan salahkan guru di sekolahan. Guru sudah berusaha dan inya kada kau fokus pada seikung anak. Banyak anak-anak yang diurus. Ini ada anak nakal di kampung, bah berarti kada bucus guru-guru SD di Duhat nih. Bah nih kacau. Kada pintar. Ikam sebagai kuitan bang, ikam yang paling utama bertanggung jawab dalam mendidik anak. Guru nomor 2, tapi yang utama ikam di rumah kayak apa lawannya. Anak nakal jangan salahkan gurunya. Ya gurunya sudah mendidik. Tapi nang utama tuh nang kuitan, nang di rumah, nang serumah lawan si anak itu. Dalam 24 jam paling banyak habis waktunya si anak lawan siapa? Itu nang paling bertanggung jawab dalam pendidikan akhlak dan moralnya. Guru memberi pendidikan urusan-urusan ilmu, pengetahuan. Ada juga mendidik moral, tapi kadang kalau maksimal nengaran guru nang diharagu banyak. Kadang nang guru pun bisa galau, manusia juga guru. Gurunya bujang. Galaunya hendak bebinian, biniannya kada hendak. Galau kadang melajari anak murid. Ya anak-anak, hari ini kita belajar. Kenapa Pak pian murung? Bapak lagi galau. Manusia guru tu lah. Ada faktor-faktor yang sifatnya manusiawi kadang. Guru di sekolahan itu. Jadi pian jangan menyalahkan guru-gurunya kalau kanak-kanak nakal. Karena ini sudah berusaha nang guru itu. Nang paling banyak habis waktu si anak lawan siapa? Lawan kita sebagai kuitan. Bujur-bujur juga didik anak kita di rumah. Kayak apa moralnya dan yang jangan menyalahkan guru. Tidak mesti menyalahkan guru. Bah gurunya kada becus melajari. Bahnya ada sumbangan gesan perbaikan sekolah ini menyumbang 2.000. Tapi pak iyanya kritis, protes soal perguruan, kada baik gitu. Saling menjaga, saling memperhatikan. Nang guru memperhatikan ketika di sekolah tugasnya, nang kuitan ketika anak bulik juga memperhatikan bagaimana moral, karakter, akhlak anak kita tuh dibentuk. Apa nang ditontonnya, siapa nang dikawaninya, siapa nang digaulinya, orang tua mana yang rancak berbicara lawan inya. Karena kadang pemandiran anak nang kada bagus, kalimat-kalimat nang buruk dan jahat itu mencontoh pada nang tuha. Karena kan halus dibiarkan bakawanan lawan bebuhan Tuhan nang kalayangan pagat. Nang hari-hari bepandir bungul tambuk. Karena kan tempat juga kena lawan kawan bungul, tambuk gana. Karena dilihatkannya begaul lawan orang-orang Tuhan nang pamandirannya toksik, istilah zaman wah ini, racun muntungnya. Manyumpah, bongol, tambuk, lengok. Pokoknya nang kalimat-kalimat nang ada baik lah. Dilihatkan karena kan mau umpati kan ya. Pas di rumah, bah minta duit. Ada aja banyak. Wow. Seorang sebagai kuitan kemana melihatkannya siapa bergaul. Durhaka ke anak nangga itulah. Durhaka.
Kuitan kita, sesalah apapun kuitan kita, sidin sabab adanya kita hidup di dunia. Jangan kuitan kan manusia juga bisa galau. Kita jama maklumi bujur-bujur tuh nalan kuitan. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan yang disampaikan bermanfaat. Hari ini majlis tawakuf kita, artinya ini terakhir sampai insya Allah kita lanjutkan kembali di pertengahan bulan Syawal. Allahumma barik lana fima baqiya min Sya'ban wa ballighna Ramadan. Mudah-mudahan Ramadan tahun ini kita lalui dengan bujur-bujur beribadah lawan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan tidaklah berakhir Ramadan mengecualikan kita jadi hamba-hamba yang ahli dalam beribadah. Amin ya rabbal alamin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi fakihna wa fakih ahlana wa qarabatin lana bi dinina ma'ahlil qutri undha wa zakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima wa fi'lan karma. Wa nukfa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa aqira birridha minkal uyun. Waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun. Waghfir istur anta akram man satar. Wa salatullahi tafshal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa. Bi kitabin fihi linnasi shifa wa alal alil kirami syurafa wa ala sabil masabihil ghurar. Allahumma hadina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi